Tuchaigh de slúite ó chuile ceantar Gaeltachta sa tír don géad deirí seachtaine den bhí se chuing chun freastal Comórtas Peile na Gaeltachta i gCill na Martra in Gaeltacht Mhúscraí. Gan dát bheadh artstúrthóir Cumann Lúthchleas Gael Seán ó Síocháin i dimmer leis an bhuideáid túls na tíochadaí anmhórálach as bhfuil a dhéanamh pobal gCill na Martra. I gceannas chórsaí Comórsáide tá banmhí na rúnaí ag Seán ó Síocháin feadh na mblianta. Le 3 mhí nuas tá mí de bula le chéile nach mór na héanaí sa teachtain na áiríre. Aber ní dóilm gur bheasmar riamh gur raibh an gnó fad comórsa. Ach tá anáthas ring leis go bhfuil an Comórtas Peile na Gaeltachta le bheith i gCill na Martra. Mar is dóilm go dúir sé 8 an bhór fad don phróiste. Ne chuir sé asta bhan na háite nach bhfuil irid is óstán amháin sa phróiste chun freastal ar na cóiteoirí a bheith có. Well, de heistí chum taíocht déanamh a bhórt an cuiste agus fadó de bhíoh páistí a gin sá tá 7 seomra a gin sa tí agus tá na bungs agus a riile gin sá tá míid ná na fé chuidíní méid. Le cúpla míonús tá bhfuil an club mar réon le daoine haag freastal ar scéim ho síaltha tuaithe ag obair go téan chun dronkla agus áisina imirthe a chur na gceart don bhór ar seachtaine. Tá sé rós, tá gaithún a rós, parcí ggóilín agus an ceann seo tá sé rós. Mar dúsáid mar parcí ggóilín ar a hen géirigh le cúpla cluí agus tréáil an mar fad, so tá sé rós ar fad. Ní fadan is go méid Comórtas Peile na Gaeltachta na bliana sa féile teoil, agus más é an cóthaí an méid ibrithe chuir isteach ag pobal gCill na Martra, ní dát féin spéir ach an ainneoin go gceall leis an Comórtas. Barry Mescal Nocht, TG Cahir, gCill na Martra, Gaeltacht Mhúscraí.